Bula, vakanuinui vinaka, vakayadra sara tale ga yani vei kemuni na sa qai sema tiko mai ena sala ni kakaburaki ena Viti FM. Ni sa yadra vinaka na yaua tale ga ni kena rogoci na nodaru serekali namaki ena mataka edaidai. Ciqomi rawa tiko na kena qo mai Toga Matanisiga, Veitogo mai Toga, Epeli Konosao. Vinaka vakalevu sara na serekali mai ciqomi rawa tiko ena mataka edaidai. Kena ulutaga, Drau sa bula na turaga veibasiki. Noqu koro meu serekalitaka, Veinuqa qori na yacana. Rau veibasiki kei na turaga, cecere rokovi Jiova na Tamada. Loma ni koro meu ruku yani, Jilausaka na veiliutaki, yavusa o Daviko Auravi, Ratu Josiua Raitamata kei na kavetani, na sava levu saka o Munu Mataqali. Vakarurugi tolu na mataqali, na Tukusoso, Vuniyavu, na Duruvesi se Dauniyaragi. Veiwekani nodratou itavi, sauvaki na vanua ka cere ki lagi. Sa i Navitilevu na noqu yavusa, Pauliasi Tabualevu, Rasau ni vanua. Rua na mataqali niu vakaruruga, ka niu sa bola na kena mua. Bure ni digo noqu bure tabu, malo i wai me kena salusalu, me kena sasalu, ni nodra itavi dina na tukaqu, meu kawa ni bati ka tamata ni valu. Sa na qara na koro makawa, ka ra ciqoma na lotu taumada. Na lali ni lotu e rorogo yawa, kei na nodra vosa ni yalayala na turaga, me ra na bula kina na kena kawa. Niu cabe cake ki Delaivadra, ki na uluqu tabu saka. Au a roqoti vakamenemenei vinaka, ni mequ wai ni sucu au dau sakitaka. Na kena kau meu vakacacavo, se ni kuluva boi sa reguregu e yasaqu. Wai ni boro ni o gunuva o na kalu, se na waka ni vuga me kemu iravo, lei vua ni wi, wai ni macake se vakanananu. Drau vosoti au saka na turaga sau, ke sakasaka niu serekali koi au, me ivakananumi tu ni gauna serau, ni nomudrau veiliutaki matalau. Niu vakananuma na noda toso, sa vaka me yati saka ga mai na colo. Ni sa tadola na katuba e sogo, me sa na mau kina na vakamalolo. Ia na rarama saka mo drau nanuma, ni sa i koya e lewa na bula. Me da vakatotolo vakamalua, sa ivakasala nei Ratu Sukuna. Ia sa ragone me qai nanumi, na noda koro se koronivuli, ni sa tu kina na idusidusi, me na rogo vinaka na yavusa veibasiki mai muri. Au kerea meu sa suka, sa i Telau na noqu ucuna. Nodra koro na tubuqu vakarua, me vira na bai, me kua ni rusa, me ra qai nanumi na noda kawa bula. Vinaka vakalevu sara Epeli, na serekali mai ciqomi rawa tiko ena kena yaua na nomuni sala ni kakaburaki ena Viti FM ena mataka vinaka edaidai. Sa vakanuinui vinaka, vola na nomu serekali, email mai maria@vitifm.com.fj. Qai kakua tale ga ni guilecava, Moniti ki na Vakaraubuka ena veimama ni 9, dau nanamaki toka mai kina. Rawa tale ga ni qai rogoca tale tiko yani.